Čaute pozemšťania, môj meno je Jemský Prázd a budú môj ďalšieho videa. Dneska to už je... Pardon, musím si povedať, aký je to diel. Siedmy diel. Nie. Osmy diel. Pardon. A... Ja vám chcem povedať, ale hlavne sa ospravedlňujem za tú kvalitu videa. To nie je kvôli tomu videu. Je to iba kvôli tomu, že tá hra je strašne stará, tá kvalita je pixelovaná, tak. A ešte, viete, ako mi to tak trochu skáče, to teraz napríklad mohlo byť, neviem. Ale to kvôli tomu, že je to stará hra, fakt stará hra. A ja s tým nič nemôžem spraviť. Tak prosím vás, pochopte to, stará hra často blbne. Dobre, tak... Ideme na to. V minulom diele sme sa dali na továre na zabavnú pyrotechniku a dneska ideme na chemický závod. No, neviem, čo mám dodať ešte. Ešte už iba dve krajiny nám, tri krajiny nám zostávajú až do USA. Tak, poďme na to. Tak, dobre. Tento chemický závod vyrábí nebezpečné chemické látky a výbušiny patrí do... Jak se zdá, vyšetřování teď budu muset na chvíli odložit. Opět jsme byli zataženi do dalšího požáru. Co k tomu dodat? Tentokrát se jednalo o nehodu. Nehodu? Really? Výbuch? Výbušina? Si pozrite 7. diel. Výbuch! Tam bola výbušina, vybuchlo to. Ve veľké továrne na zábavnú pyrotechniku. Přes veškeré naše... Nehodu, úsilí a pomoc anglických hasičů se nám podařilo oheň zastavit. Rozšířil se do nedaleké chemické továrny. Právě se chystáme vyrazit na místo neštěstí. Na zápisky teď není čas, musím jít, musíme se navléknout do speciálních žárů vzdorných kombinés a naskákat do auta. Bůh nás ochraní. Rachejtle z nedaleké továrny zasáhla v chemické rafinérii nádrž s palivem. Nádrž okamžitě explodovala a rozpoutala hotové peklo, když vybuchly následkem řetězové reakce také okolní nádrže. Toxické plyny, chemikálie a palivo vytvořily vskutku smrtící kombinaci. Jestli se nám tento požár nepodaří uhasit hned, budeme mít na svědomí skutečnou tragédii. K dispozici jsou pěnové a vodní hydranty. Tvůj tým vyrazí do akce přes západní bránu. Ak si uvolíte, že to bude easy. Nie. Řetězové reakce s tím výbuchy, takže pozor. Požár pohltil nádrže a šíří se dále. V komplexu se nachází specializované lékařské středisko, kam můžeš odvést zachráněné oběti. Pro boj s požárem dostaneš k dispozici speciální zásahové vozy. Dostal si nový úkol. Oh, a ještě něco. Víte, jako ten hlas tej hry sa mieša s tým... Dvakrát to počujete, já vím. Je to kvůli mojej webkamere, takže... Pardon. Ano, pane. Okay. Začínáme i hneď tak z hurta. Áno. Toto myslím je tak spravené, že treba i hneď začať. Ak nechcete, aby vznikla pohroma. Áno, áno, šéfe. Je to ďalšie. Používáš špatnou hasicí látku. Kde? Áno. Radím, ja vám hovorím, bratra, že nech toto aj uhasia ešte. To je v poriadku. Chemický požiar. OK. Nech pokračujú dovnútra. A tak. Poslouchám.
Pozveme sa hore. Áno, pane. Aha. Poslouchám. Áno, pane. Vošli ste vôbec dovnútra? No. Áno, pane. Ups, na to som skoro zabudol. Áno, šéfe. Ako sa tuto majú? Áno, šéfe. OK, výborne. Áno, šéfe. Poslouchám. A mimochodom, stal sa mi taký glitch, a to už úplne do nekonečná, že vôbec, počujete to, nič nepočujete, žiadnu hudbu. A toto sa mi stalo za glitch. Áno, pane. Ja rozmýšľam, že s týmto hasičom nepôjdem zachrňovať tie obeti. Obete, tak. Pardon. Pletie sa mi čeština so slovenčinou. Áno, šéfe. Preteraz, to vôbec nie znie, sa cítim ako pri Fire Department trojke. Či dvojke. Lebo v dvojke vôbec nehrala žiadna hudba. Ani zvuk. Áno, pane. Teda išiel zvuk, ale nehrala hudba. A toto tak trochu kazilo ten gameplay. No ale čo mám povedať, táto misia, keď už ten oheň tak obklúčíte, že sa už nebudem môcť... Dobrá práce, zachránil si civilistu. ...rozširovať, už je to také easy. Šéfe? Ale nehovor, ako sa hovorí, nehovor hop, kým nepreskočíš. Šéfe, poslou, pripravím. Keď tento tu ide zachrániť... Ide skontrolovať aj ten trajšok. Často sa mi stalo, že tu bol dým. Áno, šéf. O nie, ono sa to rozšírilo aj vonku. Áno, šéf. OK. No ale, už je to v pohode. Už je to pod kontrolou. Ale nebude to totálne, keď tento generátor začne horieť. Áno, šéfe. Je tak. Dobrá práce. Zachránil si civilistu. Tu, takže tuto sú dvaja. OK. Připrave. Áno. Môže to... Dočiahne tam? Dočiahne, dobre. No, dostal tento si nový úkol. Požar, že pod kontrolou. Áno, a toto rýchle spravte. Toto čo najrýchlejšie. Áno, pane. Splnil si jeden ze svých úkolů. A rýchle vypracte miesto, lebo stade príde toto. Prídu tu posily. Áno, pane. Dorazili posily. Generátor vyhodil pojistky, které způsobili zkrat a další výbuch. Teď se požár šíří také okolo nádrží. Přečerpej palivo do přistavených tahačů a odvez je mimo nebezpečí dříve, než způsobí další katastrofu. Šéfe? Poslouchám. Ano, dobrá práce. Zachránil si civilistu. Splnil si jeden ze svých úkolů. Poslouchám. Nebudeme to mať asi pod kontrolou teraz toto. Áno, šéfe. Strácam kontrolu. Áno, šéfe. A ne, to je dobré, už v pohode. To je sice ešte taký menší. Pane. Šéfe, pripravím. Áno, pane. Splnil si jeden ze svých úkolů. Menší požiarik. Áno, pane. Všetko už je v pohode. Áno, pane. Hej, už je to v pohode. Áno, šéfe. Áno, splnil je to si jeden ze svých úkolů. Áno, šéfe. Hotovo. Mission complete. Splnil si jeden ze svých úkolů. Tento zásah byl obzvláště nebezpečný. Smrtící žár a jednou
jedovaté chemikálie představují velké riziko. A DC opět prokázal své mimořádné dovednosti a předvedl si, jak má vnímat bez chybný jazyk speciální. Priamo všetky peť odpadnem. No. V dnešnom díle jsme se pozreli na chemický závod a ještě mimochodem jsou prepojené, někdo mi pro to napísal, jsou prepojené spolu. No, takže ak se vám video páčilo, dajte like, ak se vám páčilo, dajte dislike, ak se vám úplně páčilo, dajte subscribe a menu podpořit. A nezabudnite dať aj zvonček. Vám z toho iba pozdravit a to je dovidenia po zavěšení.